Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent la chaîne-agi n teqbaylit, ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad kent-id-xedmeɣ les petits fours. Donc la recette i yelhan aṭas aṭas, ssarameɣ ad tt-id-txemmemt. Donc sɛiɣ dagi 500 grammes la margarine, ilaq ad tili en pommade, ilaq ara taɣar. Sɛiɣ dagi setta ifuras n tmellalt akked yiwet n tmellalt. Donc yiwet n tmellalt d setta ifuras. Donc sɛiɣ dagi rebɛa lkisan la maïzena. Rebɛa lkisan la maïzena. Donc sɛiɣ dagi lkas n sucre glace. Donc sɛiɣ dagi l'arôme, sɛiɣ nekk fraise. Donc tzemremt ad txedmemt la vanille, tzemremt ad txedmemt l'arôme i kent-iɛeǧben. Sɛiɣ dagi tlata tpakiyin la levure chimique. Donc ad nkumaṣi. Donc ad s-nernu i la margarine-agi timellalin-nni. Setta ifuras akked yiwet kamel. Voilà. Donc ad tt-nerwi ciṭuḥ akken ad d-ifsi la margarine-nni. Tzemremt ad tesxedmemt deg abatteur. Voilà, donc ad s-rnuɣ lkas n sucre glace. Ad s-rnuɣ rebɛa lkisan la maïzena. Donc ad s-xedmeɣ snat tɣenǧawin timecṭaḥ i l'arôme-agi fraise. Akken i kent-id-nniɣ, tzemremt ad tesxedmemt l'arôme i kent-iɛeǧben. Donc ad s-rnuɣ tlata tpakiyin la levure chimique. Tlata tpakiyin. Donc ad t-rwiɣ akk s ubatteur. Donc ad t-rwiɣ akk s ubatteur, ad uɣaleɣ. Voilà a yessetma akken tettwalimt, donc akkagi ad kent-id-teffeɣ la pâte. Donc ur tt-rewwimt ara aṭas, juste ad mlilen kan akk tmellalin-nni d la margarine, d sskeṛ-nni d la maïzena. Donc sɛiɣ, heggaɣ-d dagi aḍebsi, sɛiɣ dagi lfarina. Donc s tagi s ara nexdem, s tnifift-agi. Voilà, donc ad d-nerfed ciṭuḥ la pâte ar da. Donc ur s-nxeddem ara ɣef tikkelt lfarina, sinon ad taɣar. Donc ad d-nerfed ciṭuḥ ciṭuḥ. Donc ad kumaṣiɣ ad s-xedmeɣ lfarina. Donc la pâte ilaq ara ad tettlsaq akka deg ifassen, ilaq ara ad taɣar, ilaq ad tafemt amek ara tt-id-tesɛeddimt deg tnifift-ina s sshala. Donc ad tt-nerwi akkagi. Donc mazal-itt tetteṭṭaf, ad s-d-rnuɣ lfarina. Donc tzemremt ad tferqemt la pâte-agi ɣef sin. Donc yiwet ad s-txedmemt cacao, tayeḍ ad s-teǧǧemt akka d tacebḥant. Lɛali-tt diɣ akkenni. Donc mazal-itt tqeṭṭeɛ ciṭuḥ. Sɛiɣ ciṭuḥ n lfarina. Voilà, akkagi twenneɛ. Donc ad kent-id-iniɣ kan amek ara tt-tformimt. Voilà, donc akken tettwalimt kumaṣiɣ xedmeɣ. Donc ad d-nerfed ciṭuḥ deg la pâte-nni. Anda teṭṭeɛ, xedmemt ciṭuḥ n lfarina i ifassen-nkent. Donc ad tt-neččar akkagi. Voilà, donc ad tt-neččar akkagi d la pâte. Donc ad nsi ad nexdem akkagi-ni, akkagi la forme n cœur. Voilà. Donc ad s-d-rnuɣ la pâte. Ma yella teṭṭaɛ-akent kan, xemmemt-as lfarina. Voilà, donc ad kent-id-rnuɣ tayeḍ. Voilà. Voilà, yessetma, donc ad tent-ddikuriɣ akkagi s les cerises confites. Voilà, donc ad kemmleɣ akk akkagi la pâte, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Voilà, yessetma, akken tettwalim, donc melmi tent-tfurmimt akk akkagi, ad tent-neg ar lfur ad ggent, donc ur ttɛeṭṭilent ara, 20 dqayeq neɣ ad wejdent, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Voilà, yessetma, akken tettwalimt, lgaṭu dayen tewjed. Donc, ad nkumaṣi ad tent-nesṭaɛi snat snat s la confiture. La confiture, neɣ la crème chantilly, neɣ Nutella, ayen i kent-iɛeǧben. Voilà. Donc, ad s-xedmeɣ i yiran-agi. Donc, d lgaṭu i yelhan aṭas. Kini teẓramt qrib aseggas ajdid, tzemremt ad t-id-txemmemt i yinebgiwen-nkent. D lgaṭu i yeprizunti. Voilà, donc ad sɛeddiɣ lkawkaw. Voilà. Voilà, donc ad kemmleɣ tigi d-iqqimen akka, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, les petits fours dayen wejdent. Donc décorint, wenɛent. Ssarameɣ ad tent-id-txemmemt. Donc ur tettumt ara, j'aime la vidéo. Tin i tent-id-ixemmen wenɛent-as-id, i d-ini deg les commentaires. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ala ussan nniḍen ma yebɣa Rebbi.